Banyak, coy. Menyala, wih. Mesti laporan. Ibu sing ngelak, Bu. Ya. Nih. Kurenan buri semua. Banyak semua kalau kurenan. Ini Mbak Glenn. Ketemu aja Ibu Sendri. Ibu Pak Didi, kurenané mati. Ini kan ngalih cai. Baik, this for you, gitu. Apa sih, Bang? Bang dolar. Pilih, Nai. Pilih cang banget jasa dolar, cang banget. Hidup, Nai. Ulian, cang. Iya, ulian jasa dolar, iya udah ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Oh, heboh. Menyala wi. Hebat, né mara tukang undang top. Jeg asal be jero mangku gases sedun jeg astungkara nyidang nang sami luar biasa semangat. Semeton sareng sami. Kiring wewidangan sidang nggih, pajang-pajang ini cukupang mangkin duduk di paling contoh nggih. Pokokné asal bedini nyalon arang sing ten sing atuh beguling. Tapi luar biasa, tiang uli tuni gua pikir, "Wih, tinggal spektakuler." Misi tikungan tajam. Asal di sidang acara sing tendek. Pokokné bangké, hujan, angin tetep isi. Dari tahun ke tahun, ya. Artiné Ida Betara suéca, masyarakat duéné subakti, jagat duéné gemuh, gemah ripah, loh jinawi, kanti rancangan, kanti rancangan. Nak mula Ida Betara yén sampun Ida pakayunan, dejeng raosang ujan. Kadi rasa kerupuk gila. Jero niki luar biasa, deh. Yén olih panggung ini pian aspal dari langsung ini spektakuler. Bisa udah mau dengan. Wah, bukan betul. So, betul. Subuh langit langsung melahir gulung. Itu ya dilanjut banget di Bali, maka bercampur. Mulai di mulai murah. Ketika kita berbicara masalah calonarang, bukan hanya sebuah pertunjukan, tetapi rasa bakti kita bagaimana menunjukkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Makanya kita bukan hanya hiburan, semeton sing bebali-balian dén, iki bukan tontonan dén, tetapi iki adalah tuntunan. Mawinan iraga nedunang Ida Betara, pangkayun Ida Betara napak ring pertiwi, gumanti sida landuh jagat ring sidang, gumanti rahayu rahajeng, banyak ini sareng sami ring sidang. Nah, mangkin nak niki ampun 3 hari niki ampun uyak ujan. Sanja di Petak ujan. Puan di Sibang ujan. Belum masih ujan. Artinya napi? Bukan sebuah bencana. Kalau kurang jane boleh yang ujan, dia berpikir ngayah. Harus luntur pupure, Pak. Pupur boleh luntur, tetapi rasa bakti jangan sampai luntur. Sanggul boleh lepas, tetapi tangan jangan pernah lepas untuk mengatakan suksma ring linggih Ida Betara. Makanya raga niki dak, yang niki rela niki, tan masandal, tan mapajangan rela. Karena titiang demi itu. Demi itu. Pimuning yang sudah menunggu itu. Lo nak biasa, lo nak berdaga risiko dari pragina. Mangkala yén ujan, ujan, berusaha aja onyo. Kang onyo ngerasa. Karena yéh itu nak tenget. Betul. Berangkat ke Bangli. Ngabu watangan masih berangkat. Karena napi? Iya, kita nak tenget pertemuan Bapa Akasa kelawan yang Ibu Pertiwi ada ngadepang iya. Makanya ada ujan. Adalah sarwa tuwuh, sarwa mentik. I mémé bedén, i bapa beduur, Ibu Pertiwi, Bapa Akasa. Ané nemuang, iya. Disebut dengan ujan. Nah, kalau beda munyin ujan di kamar ya di sisi, ya di sisi ujan, ujan. Ya di kamar, ujan, ujan. Ya di sisi, oh iya. Ya di tengah, oh iya. Beda suara, beda arti, beda juga yang muncul. Maka nak beda munyi, ini berbeda artinya. Dini luwih iraga di Bali, maka suka makin tiang ayah, ngiring Ida Betara napak pertiwi bin jebos, dumadak-dumadik panjak sami subakti, Ida Betara sujeng Ida Hyang Wara Nugraha ring raga sareng sami, gumanti jagat sidang sida rahayu rahajeng, iring titiang. Pokoknya menyalahi, tenang ya. Hah? Monggo. Ayo. Gimana? Kalian berdua sehat? Ning ngelah nyamui tompel, tompel aja nih, Bu. Uli bunyi, Bu, singgah di sini, Man. Nah, merang kok. Wah, iya, Kudus. Eh, ada. Jual macam-macam baju baru nih. Lolos, lolos. Macam sih punya gedangnya. Ada Bu Zainah gitu. Ayo mumun, Bang. Si Manis penunggu jembatan Ancol. Suud operasi lah medengnya. Aduh, luar biasa. Akhirnya ben bang ngatur. Hayah dini di Pura Dalem Sinan. Setiap tahun selalu ada pembaruan dan ditata dengan apik. Nih, dan ini pasti di Seronggo nyilih. Hei, ci ngomong awak. Di Seronggo nyilih. Au. Kreatif. Tapi luar biasa, ini baru yang kemon nih. Ini mara jadinya ditata dengan apik, panggung terbaik dari tahun ke tahun, luar biasa. Watangan mata, guling lebeng lengkap. Tapi guling sing idang ngarep. Iya. Kisidan. Sidan apa kisidan? Makanya luar biasa kene naik ke Guling Sumatera ya balik. Iya. Jas hujan, mau Awak iki baru operasi tuh. Minggu nyek pancang kan di jero nasa bubu. Dalam mau brongkos gitu. Ya, tapi kan gitu deh, bakti nih udah sesuai. Bakti. Ini penabuh monto hujan malam apakah mereka mengisi? Nah, mereka tetap berkabar. Karena embon. Iya, kamu. Iya, tapi kan, wow. Ini malah demen kan. Ini kene nang tata klangsah luwung ke rumah sini. Dianya coy. Menyalawi. Seronggo tiap tahun manuleman, Sidan tiap tahun manuleman. Tuyang. Lemu sing nawang apa beda-beda tiap daerah, coy. Ya itu di Batuyang itu belum tentu 10 tahun, belum tentu ada calonarang, tergantung ada karya. Bukannya ada. Iya. Di itu ada karya. Bukan buung tuh. Buung itu. Kan karya COVID-19 itu kan buung. Oh. Campur geladi gunung. Nah, kira-kira situasi kan. Tapi dia hebat tuh. Hebat. Bukan ulang tahun tuh. Ulang tahun dia, coy. Oh, ini sih jangan dong masuk. Iya. Nah, masyarakat lagi tapi ahli sih dia. Padahal markas Kontong Mas di Gianyar, kita pernah ulang tahun terus-terus aja. Nah, karena kan cuma aja gede, Bang. Sing gede bondres karena cuma jangan nak demen yang ngupaci berdalam si cuma si sedang ngigel. Nah, oh, bagaimana Mama Zainah? Sehat? Oke, caranya nonton metekep asih. Mirip lah ragane punya bungut nang gitu. Asih, Pak, metekep. Mriki ini ulung kuda mati antang. Pun niki, niki anu niki. Iki kembar. Bu, kembar, Bu. Ya pilih. Iki sing mal kelihan. Oh, ini kelihan. Ye. Oh, ini kelihan yang berbekal kan dia. Ini kelihan orang aja kan. Kelihan, kelihan. Oh. Kelih dhuwur, dhuwur. Nggih, bir kaput. Dingin. Kalian doang nggak kaput. Oke, tuang aja. Lu mesti gede ini. Kembar nggak tahu. Kembar, anunya mati. Mati. Ini masih kembar. Oh, ben apa sih, Pak? Mlinge apa mlinge? Tuh, tuh, kan. Nyem, jitu, nyem. Nyem, jitu, pindah, ya, nan. Bangkas, bangkas. Jijik aku bangkas. Mlinge, mlinge. Beli, beli. Beli yang duduk, eh. Nah, lingsir, ha? Beli, beli, oh. Bilang dia. Hargai seorang ibu. Iya, iya. Beli awak di kan barang dalam, Bu. Bu, ambil lagi. Bu, sing laku. Ibu sing laku. Ya. Iya. Kuburan bui semua. Banyak semua kalau kuburan. Lah, mau sing ngerti ya apa nih? Boten duit. Nih, betul, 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 betul. Bola tuh bisa tegap-tegap dia, tiang, ya, hati. Sebagai tegap, ya, tiang, ngalah. Cang. Kan, anu, jelema, pengket, gitu. Nih, nah, beli, mau ada dong, enggak, beli, beli, enggak, mau beli. Sini, Pak, urusan angklung Puri Sidan. Hah? Angklung terkenal di Sidan. Iya. Di Sidan apa alih ci ada? Penyanyi. Penyanyi ada. Anak orang Sidan. Di mana? Liku, Luh Desi, Luh Kemung. Di mana nyapi? Di Ngemah Geni, ditu Bali ngajak nyai. Gending dong, gending. Ini gending lagu Sidan, oh, ini. Di Ngemah Geni. Di mana nyapi? Di mana nyapi? Di Ngemah Geni. Wénten gending niki. Niki, ditu raga sepi, ngajak adi, beli demen nyelak. Di, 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 kan nyelak pipi. Di manis nyepi, nyepi. Di ngembak ngembak geni. Ketemu aja Ibu Sendri. Siapa Didi? Kunane mati. Ini kan ngalih cai. Ampura, Bu, nggih, dia anak demen makedé, Bu. Dia nggih, Bu. Nggih, Bu demen sama kedé, ya. Kamu kita main hari ini, kan? Sing, sing, mun kaget sing berpindah, boleh pernah gua di ini. Aduh, lu nggak keluarga apa balik? Oh. Ini. Ini objek wisata berpindah-pindah. Tadi gitu? Di Sidan Eco Hill, di Sidan. Iya, ini udah mau maju, jadi udah awal bagi. Waduh. Iya, ini makanya cang teman ini jadi kayak suasana kalangan belum. Belum. Ini tis. Tis. Nyot, nyot tuh. Tuh nyot, nyot tuh. Emang nyem, nyem. Nyem, nyem. Lu kemung sih, lu kemung. Kamu mau ngecil-ngecil terus. Lu iki lo kemung bedah sih. Lu kemung orang sini. Kan ya. Kayak jago lo, Eka bolo-bolo. Makasih ya, udah nonton ya. Kayaknya kamu memang cari perhatian Wi dari tadi ya. Hah? Éling-éling ragaku. Iya, lemah-lemah ya. Setiap mau anak tua ini nengil, coba nggak banyak. Éling ragaku. Ada Mangku Alit. Bener. Dong, ya. Emang sama dia. Mana bayar? Oh, jadi dia mana? Per-peran. Ini kan mana apa mana masyarakat ini nggak bakti nih sesuunan. Muni ujan balas ya, kan cuma cing mau hilang penontonnya, tapi ini gini, tetap mau balik, tetap nunggu pang ida sesuunan betul, kita percaya hari ini. Rumah, rumah cang mau kita bandingan, rumah cang, jadi ujan lewat jam 12, wong di pura. Boleh rangda keridian ke pura gini. Terus wong tuh. Makanya itu rasa bakti melen. Kalau pelajit, berarti mau sugra di dia menawi dengan Gusti Surya dia dikirim sida anak semangi. Nah, kene luwih bumi to, Panji. Memang beda, penampilan beda. Cang bobo Jepang kuda beliwat ini mula beda, terus berubah nih. Dongos nih bidan punya, dan bobo kembali. Lah, ini kemo, agak kemo. Jadi ku main nang. Bidan ini sing ada. Jadi ku ada. Dan ci selekan. Demen ci ngorta, bidan sing lekan. Gimana lu gitu nih? Peti nanti ratu semua niki nggih. Sampun gayung ngantos tiang niki. Sing, udah ci antosan. Jadi nih serem nggih. Ini ibu. Eh, reuni aja adéné. Nyén adané, Pén, coba takén, Pén. Sira parab. Sira séng, Bu. Tadi ngapa séng oleh Parab, Bu, parab sira. Kutang bidang rerama. Wayan Sari. Niki, niki. Di Gemak Geni. Di Manis di Nyepi. Iraga ketemu Wayan Sari. I Wayan Sari negak dini. I Wayan Sari ngoyong ditu. Ngomong, Mbak Gita udah tetap setia, nggak ada wangi. Ada kucit pesu. Pesu nih. Ini dia pesu. Awak dia apa-apa, dini gedé nih, anak gua orang singkat. Di Gemak Geni, cici dua jam gedé nih. Di Manis Nyepi, aku di Gemak Geni. Bisa nama lagu. Di Manis. Ini Mbak Gita, oleh dia. Hari ini adalah malam wengi. Kamu ada cai malam wengi. Ada apa tuh? Ada darurat. Di Manis Nyepi, di Ngembak Geni, wénten gending niki. Apa napi? Kan? Si bisa menggending apa sih? Sama, segitu gending, ya? Main, ya? Niki itu mantap. Lampu yang ngalo. Lampu raya lo. Iya, kan? Coba ubah gending, kan? Ya, lampunya gending, judulnya sih Vertigo itu. Apa kayaknya benar itu? Mending, ya? Anak ini tapi ya, anak viral betul. Ini, siap. Sangkul. Sahur, sangkul. Kalau belum tidak sahur. Besi sudah benar gending dia. Oh, tuh. Awak ini gending dia. Sangkul. Oh, eh, eh. Benar, kan? Ini, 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 ini. Pukulan, ikat. Dari kalau tablo. Ah, benar, bisa, ya. Jenis, jenis, nyai ilo. Lah. Nggak bisa sih, gending. Ini DJ Faisal lagi. Uli lah lagu tuh, DJ, DJ tuh. Iya, dia uli sih ada DJ ya. Eh, dia uli itu koplo ora ada. Itu lagu DJ. Ada DJ. DJ Bulani. Sekarang DJ nih, memang bukan gua. DJ ada bisa, oh, oh, oh. Jangan lah, Bang. Ini, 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 ini. Itu, nih. Bener, bener. Kadang-kadang omah sepi. Apa ya, kene? Ini sing penyanyi Gung Raka Sidang. Apa? Gung Raka Sesidang-sidang. Oh, gini. Hei, Igal bagi malu. Mana belum aku? Ayo, Igal belum. Igal. Emangnya dia? Iya. Ada orang aja langsung menang. Itu betul. Apa semua memang, eh? Macam, macam, eh. Itu kan juga betul. Ini, ini, ini. Ini beda. Beda, beda. Musim Betara, eh? Nah, jadi Betara. Hah? Ada sedikit kenal jadi Betara. Sing makanya kan iraga patut bersyukur pada malam hari ini. Iya. Apa-apa tadi, iraga pasti nanya, nanya. Ini tiap tahun. Tiap tahun. Nah, kenapa tiap tahun? Itu nggak apa-apa, Dewi. Karena itu. Kan tambah ini bang, itu putih kami mau. Nah, sekitar. Apa? Cina lagu. Eh, aman, jangan bubuan, ya. Eh? Ayo, ayo, ayo. Om Swastiastu, selamat datang. Eh, itu aman. Iya, bawa dikit. Matur kusuma sareng sami. Boleh. Minang. Sing beberapa nih. Nih, mereka ngalir-ngalir, kamu beli 6 bulan, kamu beli 6 bulan. Aduh, ini di masjid. Gitu. Ayo, jangan lagi gede, ya, kalau pocong bunga. Iya. Ayo, tinggal. Mohon dibukakan jalan. Dibukakan jalan, sareng sami mau diundang, margi. Eh, maru wayah kepala preman. Betul, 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 betul. Hah, hah, ada sopir. Pak, aku kalau ibu kata bunga sedino. Nah, ini berdua, dedun, dedun. Ini berdua, kurang di berdua nih. Nih, dedun, sampura dia, ini rumahku dalar, san sapa sira, saya dua, dedun. Nih. Ini dedun, dedun, dedun. Ida Betara medal ring kalangan jaga munggah niki mangda sami. Apa sih? Ane kandung berdua, dedun, dedun, nih. Swastiastu. Swastiastu. Isi motor tadi. Dede lagi tuh. Ampun sami munggah. Sané siki, siki pengapih, siki pengapih. Niku munggah. Nggih. Tiosan yang munggah. Nah, begini nih, begini. Di kau nih, kau nih. Pak Menteri, nah, nih. Betara nak pajengé tuh ya ibu pajengé. Nih, nih, pas gedé awaknya. Mungkin. Alon, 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 alon. Nggih. Iya, alon, alon. Meh. Anyar, anyar. Apa nih? Rambut itu, busana. Alon, alon, alon. Ini. Oh, ternyata bingung, bingung. Bingung. Yang bang telur bébék mata. Tadi crispy duck. Nggak bisa dimakan, ya. Alon, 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 alon. Cingak berdua, cingak. Nah, mangkin niki, mangkin niki. Niki kaula uling Jember, rauh. Gedung nih, gedung nih. Nah, alon, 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 nggih. Mana nyongkét? Kadang sih lima enam setahun. Beli. Alright. Good. Wow, ada lihat setengah matang. Sandal, sandal. Kan dia muluk-muluk, dia muluk. Dan buka, buka sandal. Setuju. Kan itu dulu seksi, Bro. Nah, makin malam lagi. Lagi. Rapian, rapian. Ada durung, durung, kenan. Icén margi niki jebos, Ida Betara pacang tedun, niki mangda ten mapiak malih nggih. Icén margi niki kasa niki ampun jongkok niki dereng lunas kasa tiang niki. Pada satu keluarga belum balik nih. Semua tiang niki. Alon-alon, nggih, nggih. Ambil. Saya pegang. Ayo, ayo, ada masalah kita nih, Bodoh. Jaga, jaga ini, jangan sampai jadi masalah. Semua sakit di pengkolan loh. Nggih. Nggih, ampun. Nika duduk-duduk nika mriki, tapi saya ikut. Makanya itu. Nika tiang listrik geser aja, Bos. Sebentar apa boleh geser tiang listrik? Gitu, Supati tamu. Nggih, nemu ida tedun, menyang pati. Nggih. Dun, dun. Tunggu, tunggu. Kian kamu. Macam-macam penjuru tuh. Ih. Satu pidana ya lu, dun, dun. Tuh. Tuh. Eh, terima kasih lagi. Bersama Klian Sukre. Cang ketemu bule gue nih. Halo, sehat? Di mana ada Calonarang? Di sana di sidang. Siapa jadi rangde? Ya, jadi Markus Rongge kan. Bersama Beli Sukre. Ada di pengobatan. Si pengobatan. Nah, goblok. Nah, bule mulu gitu-gitu, motor makanya cang ketemu bule ini kan lebih pariwisata. Oh. Cang saya ketemu bule. Ketemu bule, cang nyaman jalan kan ini di Sembuan. Iya. Begitu, pas cang udah di lampu merah di Puri Gianyar tuh. Ada bu bule gitu. Halo, gitu. Gimana nih, Korki? Halo, I'm sorry. You know Pantai Lebih? Oh. Lebih ini ya udah. Yes, you lempeng lo dah. You lempeng lo dah gitu. Cang sih saya bisa bahasa Inggris. You lempeng. Oh, body language ada. Oh, you lempeng lo dang. You not pempatan, you lempeng again. Oh, berarti not empat berarti tidak ada perempatan. Not, tepuk, not. Maksud tadi polos. Polos. Bukannya dimacan sing ngoyong-ngoyong. You not pengkolan, you not keyboard. Ngawan and lempeng again. Oke, thank you. Gitu. Makanya boleh. Kamu orang Bali memang ramah-ramah. Ini bisa bahasa Indonesia? Eh, kamu tinggal di mana? Saya lama di Ubud. Oh. Sudah 24 tahun. Wah, makin di balai. Thank you, thank you. Ya, maksudnya, kamu orang Bali sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Bang? Bang, dolar. Kepilih, naik. Pilih cang banget, 10 dolar, cang banget. Itu, naik. Ulian, cang. Di ulian 10 dolar, di udah ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Terus sing, ten, ngaten. Cang nepukin 10 dolar. Ten. Ada man dolarnya? Ci. Tuh, bocah. No, no, mister, mister. No, no, no. You up again, you up again. Oh, kamu bisa pilih mana kamu mau. Kamu bisa pilih di mana. Macam besi. Apa yang main? 1 dolar. Itu cuman di bedik dong. Itu asli. Ada lagi? Isi tulisan. Apa? Oné dolar. $1, $1. Oné cara begini, oné dolar. The United States. Ah, States bukan mantap, ngerti dong. The United States of America. Belajar bahasa asing gitu. Ini bahasa Inggris, lo ngajarin. Ini caranya. Ya, dong, ci belajar bahasa Inggris, nah. Ci belajar lewat kamus. Iya. Karena jika belajar lewat kamus, kita akan belajar kata per kata. Maksudnya? Jika digabungkan beda arti. Model. Contohnya, well, well apa ini? Baik. Baik, come. Datang. Datang, welcome. Apa? Keset. Bisa aja, no. Ada ben no. No, tidak. Smoking. Merokok. No smoking. Apa? Pom bensin. Jadi pom bensin. Ini apa pom bensin? Hah? Ada tulisan pom bensin. Sing. Kan sing ané-ané paling gedé itu no smoking. Itu adanya pom bensin. Ada ben, ada ben. Apa? Silver. Silver perak. Wih. Ratu. Silver queen. Apa? Coklat. Ada ben. Apa? Light. Hidup. Boy. Laki-laki. Lifebuoy. Apa? Sabun. Apa? Ember. Ember wadah. On. Hidup. Emberon. Apa? Sampo. Emang lu, ember bahasa Inggris hijau. Apa, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben? Blue. Blue, biru. Tut. Gigi. Bluetooth. Aplikasi apa ya? Oh. Ya, ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Band. Grup musik. Blue Band. Apa? Margarin. Nah. Ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Film. Cicing. Ah, ya, coba ada benar. Tadi benar. Blue film itu film cicing. Tadi gitu. Emang gini, benar. Tapi yang bahasa Inggris kok bisa gis-gis. Oh, bisa. Bahasa, bisa bahasa Jepang bisa. Jepang bisa, Jang. Bisa. Tapi biar perkenal lagi ya. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir-san. Nama saya Tompel. Watashi no namae wa Tompel-san. Oh, bisa berarti. Bapak saya tidak memotret. Eh, apa bahasa Jepang? Hajinomoto. Ih, Hajinomoto dia. Itu cuma bahasa Jepang gitu. Bapak saya tidak memotret. Mun bapak saya. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Dia mani nepuk Cina mokoh, majemuh sisin pasih. Tahu aja bahasa Jepang nih? Apa? Kukira, kura, kura. Bisa, kamu Jepang anak motor ini menang aja gini. Kenapa motornya misol? Hak ini, suak. Iya, meja kan cimulai ke rumah. Hah? Ini takon ini kita kalau pasien lagi bahasa Jepang. Iya. Apa? Nyakan aja asing bahasa Jepangnya apa? Bahasa ada, ada. Apa? Ini coba takon. Nih, Masako. Enggak? Nih, Masako. Main sih, pasti mesaut. Mesaut, enggak? Anggo bahasa Mandarin. Enggak? Mi won. Aduh, cik. Ada penyedap rasa ternyata. Ada, cik. Ajinomoto, Ajinomoto tuh penyedap rasa itu masih. Mun Masako masih penyedap rasa. Benar, mari kita sedapkan rasa. Semakin sedap jadinya. Makanya lagu di Bali tuh bahasa perlu belajar. Ye. Dia juga dirasa bahasa jelema, bahasa buron perlu belajar. Oh, bahasa buron, iya, betul? Karena ciri isyarat alam sudah mulai berubah. Iya. Yen bisa. Jani sasih mesti nganut sasih. Oh. Aja. Yen alih cara kalender nasional, jadi ber-ber mesti kada ujan. Ujan, jadi ber, berujan. Oh. September, Oktober, November, Desember. Ci nawang. Mana nih ujan? Ci nawang sejarah Desember tuh. Kayak gitu. Ye, ada raja Yunani memiliki asisten bernama Desi. Desi. Oh, dipanggil Des. Hah? Musim hujan lah bulan Desember. Oh. Sang raja memanggil asisten. Hah? Desember, Desember, Desember. Mukul-mukul di Desember. Oh gitu nggak? Mirip. Makanya nganut nasional, sing nganut tang kemadan hujan. Hujan, jadi. Yen alih kalender Bali, sing mesti nganut. Sing, ya. Yen alih kalender Bali, benernya di kulu. Kulu. Patut jero purnama kan. Yen kok kedasa, kedas, sing ada hujan, deh. Jero gane purnama Jumat tanggal 22. Hah? Iya, tanggal 23. Ada 22, 23. 23. Jumat tanggal 22. Ada ini 22. Ada penampik sasih. Yen alih perhitungan bulan nganggon tiga, tanggal 22 benernya purnama. Oh. Tadi bisa 23. Nah, tuh, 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 tuh. Karena Jumat, karena kita punya uli, kan? Ingat. Di Jawa bulan masih kena uli, ini ngajar ngelor jogati. Yang gua sih bisa begini, siapa pemuda tuh? Makanya di Bali tuh liu numpuk, makanya gua numpuk lainnya tuh. Maksudnya, kan? Apa? Anggara Kasih. Anggara Kasih. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Purnama, anu, Desto. Desto. Uga nenenan ada dan Saraswati ketemu Tumpek Landep. Oh. Nyak menurut tuh. Oh, ada Tumpek Landep ketemu Nyepi. Saja. Betul. Ada Purnama ketemu Tilem. Sing mungkin. Di sini. Iya, Purnama jadi Tilem, sing mungkin Purnama itu ngalang bulan. Tilem itu agak redup. Bulan mati. Rumah aja di Pura Puseh itu. Sing mungkin, ya. Singin pas Purnama nak mangku Tilem ngantep. Sing ngomong raina apa ngomong jelema? Ketemu ada. Ketemu antara purnama. Makanya jadi sasih sing anu. Angkala raga harus ilo-ilo. Iya to. Do raga ngawak-ngawak kéné alit ing bumi jani. Sing tawang bénan ujan, sing tawang bénan sing, sing kadén seken, sing kadén kuyu, sing kena bangadang. Raga jani ngrasiti, beneh raga. Tedun sesuunan do raga mulai nambah nih do, pan saja-saja ijina perlindungan. Bin besik, Ida Betara to nak pragan suci. Eh, suci. Harus disucikan. Hah? Pang sing iraga nyanggra Ida Betara Pertiwi raga memunyak. Nyanggra Ida Betara Pertiwi raga main spirit. Ini proses raga menyucikan dengan perilaku, dengan pikiran, dengan perkataan harus disucikan sebelum napak Ida ring Pertiwi, iraga pang bersih secara perilaku. Makanya jadi gini, bumi, wo. Kerupuk lantas jadi to. Tuh, tangkil jadi Gusti. Pasti tidak ngomong apa. Makanya agak sekarang pakai. Hei, yuk, saja dulu. Eh, mana mobil lah, lu jangan dosa. Eh, kakak, kau mau ikut? Kakak dari India tuh. Ayo. Tuh, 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 aduh. DJ Kumar. Halo. Sang, sing man.